Media Al-Ghul binti Abdul Karim dengan mas kawin Rp2.000 tunai. Kan ku cerita pada semua kisah cinta antara kau dan ku, agar semua tahu dan tak akan dekati dirimu. Andainya mampu, kan ku ukir namamu dan namaku di bulan, agar satu dunia melihat restui cinta kita. Aku selalu tersenyum, bayangkan kita hidup berdua, berjalan berpegangan tangan, takkan kau lepaskan. Aku nikahkan di kau, aku kawinkan di kau. Ini Nadia Azwa binti Abdul Karim dengan mas kawin yang bersuali apa-apa padaku dengan mas kawin sebanyak Rp2.000 tunai. Aku terima di sana Ani Nadia Azwa binti Abdul Karim dengan mas kawin Rp2.000 tunai. Selalu tersenyum, bayangkan kita hidup berdua, berjalan berpegangan tangan, takkan kau lepaskan. Tiba waktunya nanti, kan ku cerita pada dunia. Saya meninggalkan dia dengan sengaja atau paksaan, atau dia meninggalkan saya dengan paksaan selama 4 bulan kemarin berturut-turut atau lebih, atau saya atau wakil saya tidak memberi nafkah kepadanya selama 4 bulan kemarin berturut-turut atau lebih, dan dia tidak disabitkan khusus oleh mana-mana mahkamah syariah, atau saya melakukan sebarang mudarat kepada tubuh badannya, penganiayaan atau lain-lain moral syar'i terhadapnya, dan apabila dia mengadu kepada kaji atau hakim syar'i dan sabit aduannya di sisi kaji atau hakim syar'i, dan dia memberi kepada kaji atau hakim syar'i bagi pihak saya sebanyak RM10 atau senilai dengannya, maka pada ketika itu tertalak dia ini hanya untuk menjadikan waktunya nanti, kan ku cerita pada dunia yang kau telah pun jadi milikku buat selamanya. Mas kawin ni pada awak. Okey. Ini Nadia Azwa dan Karu Afi. Happy baru. Kau kan pergi tinggalkan di
Baru. Untuk semua perhiasan di dunia. Aiding Afiq. Alhamdulillah pada hari ini kami telah selamat dijakabulkan. Minta doa supaya semua untuk supaya kami kekal sampai bidana. Amin. Selamat elok sekarang kan. Alhamdulillah. Bahagia anak saudara Aini Nadia Azwa dengan Khairul Afiq. Bahagia moga kekalan hingga ke jannah. Okey. Assalamualaikum. Sejarah untuk saya. Saya telah menentu itu je, terima kasih. Tahniah Long, semoga kekal hingga ke jannah. Selamat kita baru. Nanti kat rumah buat tajam sendiri lah. Dah ada kakak.